Unboxing ya pedal Raze. Unboxing pedal Raze. Tipenya nggak ada sih, cuma ini jenis quick release. Di dalamnya ada ya pedal kanan dan kiri, kunci untuk memasang dan melepas pedalnya, dan pin untuk mengganjal agar tidak mudah lepas. Ya, impresi pertamanya beratnya cukup ringan. Nggak tahu pastinya sih berat pastinya, tapi ya cukup ringan dan sangat loncat dibanding pedal Raze yang biasa. Mari kita instalasi pedal ini di sepeda Ecosmo. Kita copot dulu sebelum. Ya, kita sudah dihadapkan dengan sepeda yang sudah dilepas sebelumnya, pedal yang lamanya. Mari kita instalasi pedal Raze. Oke, jika sudah selesai, kita kencangkan dengan kuncinya. Ya, kita kencangkan secukupnya saja. Lalu kita pasang pedalnya. Untuk instalasi pedal ini ditarik dulu ke belakang, lalu baru dicolokkan, dan selesai. Pedalnya cukup loncer untuk pedal quick release. Biasanya untuk quick release seperti Ion itu cuma bearing satu, tapi nggak tahu ini untuk Raze bearingnya berapa, cuma lebih loncer dibanding Ion. Sekarang kita instalasi pinnya agar tidak mudah lepas. Kita putar. Ya. Sudah terpasang. Sebelah lagi kita akan pasang. Sama ininya dulu yang dipasang. Lalu kita kencangkan dengan kuncinya. Jika sudah, mari kita pasang pedalnya. Ditarik dulu ke belakang dan beres. Pedalnya sudah terpasang dengan sempurna. Jangan lupa pinnya. Pin ini berguna untuk mengganjal agar tidak mudah lepas pedalnya. Beres.